Jadi begini toh, Bang Haji mah girang, lu pada ngaji, apalagi lu bocah lanang, udah pada tua. Emang apa nih yang diharapin dari bocah lanang kalau orang bisa ngaji? Mati juga dibakar, malaikat juga males ngeliat lu. Kalau lu ngaji, lu namanya demen sama akhirat, lu ngikutin akhirat, dunia juga ngikutin lu. Kalau lu cuma ngikutin dunia, be nyari duit doangan, mending kalau gablek duit, akhirat kagak bakalan ngikutin lu. Paham lu dong? Paham. Jadi ngaji mah penting, apalagi bocah lanang, apalagi yang bagol, udah punya anak, udah punya bini. Alif be orang menjes. Apa yang diharapin jadi bininya, jadi anaknya. Orang hidup apa-apa. Begitu jadi lanang mah, orang demen ngaji. Nah, dari kemarin kan Alif mah udah ngerti kan? Ngerti, Yang Bang. lempeng. Alif yang lempeng, ya, ba yang bengkok. Bukan nasi mateng, baba lu yang nyendok. Bukan. Ini sekarang nih Alif yang di atas A, Alif di bawah I, Alif di atas U, A, I, U, Alif patah A, Alif kasro I, Alif doma U, A, I, U. Ingetin. Alif patah A, Alif kasro I, Alif doma U, A, I, U. Ingat ora? Ingat. Paham dah? Paham. Ya coba lu gol. Siap. Alif patah A, Alif kasro I, A, Doma. Anu, anu. Doma. U, U. Coba lu ngur. Duh, kagak bisa lu. Lu dengerin gua nih. Ya. Tuh. Alif patah Nah, A. begitu dengerin gol. Apa nih, Ble? Kasro. Asla ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kamu kayak gua nih, baca bismillah dulu. Oh, gitu. Dengerin Bang Haji. Iya. Bismillah. Nah. Cakep gua namanya. Bismillahirrahmanirrahim. Alif patah A, Cakep. alif kasro I, Cakep, Le. alif doma U, A I U. Nah, itu biar katanya dengerin emaknya Yasin doang juga namanya berkah. Lu bisa, Ble. Bisa lah, gua nyontek. As. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Timbang A I U doang pakai nyontek. Kirain Bang Haji mah pada paham semua. Pakai nyontek begitu doang. Aduh, siapa Bang Haji tuh? Ya duit gua kembalian beli Indomie mana? Mana bocah? Dasar siap siap kurang ajar sambal bebek mendingan lu. Bang Haji. Oh, jadi itu yang namanya si Rosalinda. Cakep juga ya bocah ya. Si Kuple bener kagak ya deketin dia? Kalau sampai bener mah, sendiri juga gue ini. Kudunya mah gue kali yang deketin ya. Iya ini mah gue kudu harus bersaing sama si Kuple. Si Kuple yang jarang mandi be bisa deketin dia. Masa gue kagak? Woi, woi. Buset. Astagfirullahaladzim. Pagi-pagi bengong-bengong bae lu. Ada pembalap. Pembalap? Lu kira gua Rossi kali? Lu tahu kagak pembalap apaan? Apaan? Pemuda berbadan gelap. Sialan kali. Pemuda badan gelap. Gua kepret lu. Ngapain? Begini lu. Gua masih kagak percaya kalau si Kuple deketin si Rosalinda. Rosalinda? Iya, lu tahu kan? Yang waktu itu WA-an ya sama si Kuple? Iya. Itu kasih fotonya sama dia. Lu ngajakin Masalahnya kemarin gua baru banget ngajakin dia. Lu ngajakin kemana? Kemarin dia minta anterin ke rumah hajinya nih. Si siapa? Haji Ronda, lu kenal kan? Haji Ronda, Haji Ronda. Oh, yang punya pohon jamblang. Lah iya itu dia. Yang dulu kita metikin pohon jamblangnya di serung pakai bambu sama dia. Oh iya, lu masih inget banget kan? Iya, lu kan lari duluan lu. Enggak, bukan lu. Enggak lu. Lu kali. Lu kan pakai sempak doang lagi tuh sama kaos kutang. Oh iya. Nah, mumpung belum jadian sama si siapa? Kuple. Mending lu deketin aja. Iya kali ya, mumpung si Kuple belum ngetepin. Iya. Sikat aja kali ya. Gua dukung. Berarti lu dukung gua lu. Dukung. Alhamdulillah kalau begitu gua dapet doa dari restu. Bocah belum mandi 7 hari. Bang aja amat lu. Kayak sebenarnya udah mandi lu. Ya lu makanya mandi lu biar kagak bulu. Gua udah mandi, tapi tetep aja badan gua buluk. Lu sendiri ngapain mari? Gua bete banget kan di rumah. Dia main sama gua mulu, mentang-mentang gua nganggur. Kerjaan gua sih ya gitu dah, cuman ngorekin celengan sama gua aja, jadinya wajar dah gua diomelin. Ya, makanya lu besok mah ikut gua beng ojek. Ngojek di mari? Iya, kali bae lu dapet cewek kayak gua. Iya kali ya, mending gua ngojek. Iya. Apa? Mau nebeng-nebeng aja gua mah. Ayo, mangga enak berkaya nih. Mangga yuk. Ini. Kemarin gua sakit-sakit banget nih, rujak enak banget ini. Iya. Ayo, yaudah, yaudah. Lu ngojekan Gua tantangannya. mandi nih, ntar lu gua ganti baju dulu kayaknya mah. Iya, bro. Ngobrol dulu nih. Yaudah, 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 ntar gua. Ya, si kondor. Dah, lu bertiga pada ngapain sini? Pagi-pagi udah kemari. Biasa tengah hari bentet baru pada bangun lu. Di grup pada berkoar. Lu sendiri ngapain di mari? Au, gua empet banget ini di rumah. Gua mau motong rambut, disuruh benerin genteng. Lu sendiri pada ngapain sih? Nih si Congor. Apa sih? Suruh metik mangga. Kan ada siangan dikit mau buat ngerujak enak banget ini, bener dah. Emang Bener. Awas, Makanya jengkang. Lu dorong gua. Ini si Bibi mana? Ah udah, gua juga baru nyampe nih. Kita juga nongol dewek dia mah kayak Pak Ambarita. Yang manjat ya? Ya udah biar gua dah. Lu, Iya. Taruh dulu. Siapa tadi beli rokok dulu? Rokok sih lu. Bos gak nyambut si Beli Bagul. rokok. Kali ini kagak gawe. Iya nih. Nah lu tadi ke Madura ya, ambil aja bilang belum kembalian. Kalau udah kembalian. Kondor. Ini lu berdua. Lu, kemarin. Kilo. Bujuk ini. Duit. Duit. Korek. gua tanya sama lu. Punya korek kagak lu? Lu? Bener bener. Lu? Bener ya gua patungan dia. Ini gua udah patungan. Lu pen. Lu kan. Mau korek doang lu. Nih, tuh. Lu BPJS kesehatan lu bawa. Lu mau tukerin. Ada duitnya bego. Oh iya, 3 bisa juta. dicairin. Ah, udah. Biar gua aja dah. Ngambek, ngambek, Buluk. ngambek, ngambek. Bisa lu ah. Rosalinda. Pagi-pagi udah bangunin abang baik. Bener-bener dah Rosalinda. Idaman emak gua banget. Gua telepon lagi kali ya. Lah, ini ngapain sih Kuple nelponin gua? Ple, gua mau mandi. Matiin mi dari sana ya, Ple ya. Ple, matiin, ya. Gua mau mandi nih. Udah, Ple ya. Nggak diangkat juga. Lagi mandi kali ya. Biarin dah, biar wangi nyampe ke sini-sini. Gue juga mandi dah. Ini pohon mangga bagaimana manjatnya gue ya? Lah, ada tangga ini. Dar, bantuin gue, Dar, ayo, Hei. Dar. Apa? Ini, lu pegangin gua. Ayo, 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 ayo. Ya lu. Awas, awas. Iya. Nah, pelan-pelan. Mana, Mas? Bagus sih. Congor! Ngapa teriak-teriak? Ini dia di mana dia ini, Mas? Kayak ngeliat cewek mandi lu. Iya. Paling adiknya si Bim Bim. Kan demplon banget dia mah. Lu mau lihat? Coba gua. Pegangin. Asap aja. Parah betul. Ngor! Ngar, ngar. Mari dah. Ngor! Ngar, ngar. Congor, Ngar. sini dah lu. Adiknya Bim Bim, Ngor. Ah, serius lu? Mandi cepetan. Demen banget dia gua nih. Gua pegangin. Baru sekarang, oh aku rasakan nenek nonet, tak punya istri, rasanya kesepian. Tiada tempat untuk mencurahkan, terselimuti, oh tetap. Buset, ngapain di situ? Buset dah bocah ngintipin bayar di situ. Elah. Ngapa sih? Gua berani lagi mandi, gua tahu gua. Assalamualaikum. Gol. Gol. Salam. Mau ngapain lu pagi-pagi kemari lu? Mau ngajak laki gua ngayap lu ya? Kagak, buset dah pagi-pagi udah ngomel bae lu. Bagol udah kagak? Kagak dah. Mau ngapain sih? Mau nyamperin duit nih, mau ngajak si Bagol nyari gawean. Oh, nyari duit. Bilang dong dari tadi. Nah, ada orangnya di dalam. Ngapa sih pagi-pagi udah ribut peneng? Lah lu. Ada apa lu? Udah ikut gua. Mana? Udah sono ikut aja. Lah, lagi tidak benar bini gua. Lu apain? Iya dong, buluk sang penakut bini orang. Ya buset. Mana kita? Sono depan. Pakai motor gua? Iya, Ninja? iya. Yuk tunggu mari lu. Berangkat lu, kita berangkat. Si bego, gua kata motor ninja. Gua namanya gua ninja. Emang ninja ciri-ciri bagaimana? Mata tutup kan? Iya sih, Bang. Lah iya udah ayo berangkat. Ah, udah, ganti pakaian lu bener yuk. Ganti ini gua jadi pakaian lah. Ganti ya. Iya tunggu mari dah. Iya. Bu, Semua lah jangan mana lu. Ayo lu, kita berangkat. lalu pakai helm. Lah lu mau pakai helm? Iya. Ya lu tunggu aja. Nih. Yuk. Yang kagak-kagak baik lu. Dia pakai enggak, yang ini ketutupan malah lu. Ayo. Udah, buru-buru dah. Ayo bawa ke gua. Nggak mau berangkat ya? Hati-hati. Iya, Mami. Dorong, dorong. Dorong. Lah ono kibo kayaknya Roma-Romanya ya. Adiknya si Congor. Sama siapa itu Jaya? Sama si Black dah kayaknya. Pinjem aja motornya. Pinjam. Lah pikiran lu semikiran sama gua. Yaudah nyok, kita satronin. Yuk. Yuk. Luk. Buruan. Luk, bener, luk. Luk, awas luk. Buset, buluk sialan dia kalau luk. Kalau naik sepeda bener lah. Bangunin. Ayo. Aduh. Salah. Buruan. Ya, latihan dulu. Ayo lo Ketahuan lo mau beli rokok kan lo? Orang desa ini. Bang, Bagol, Ada apa ini? Kagak, Bang. Nih si Black ngajakin gua beli rokok baik. Bener lu. Ini kan akal-akalan lu yang ngajakin gua pengen beli rokok di mari. Kagak. Bohong aja lo, mau beli rokok lo. Es nih dia. Nah, gue bilangin abang lu ya. Jangan apa, Bang? Yaudah kalau nggak mau dibilangin gimana nih? Kalau motor lo sama sepeda gua tukeran, lo pakai sepeda gua pakai motor lo. Jangan apa bang, kita mau pergi, ini udah rapi bener. Mau kemana lu tengah-tengah buntet begini? Mau kebar. Kebar mana? Berenang sembari ngeliatin wadah. Ya, lah. Bercanda aja lu. Pulang apa enggak? Aku bilang abang lu nih. Jangan ngapa, kagak apa, kagak apa, kagak apa. Mana kuncinya? Udah ini bang kuncinya dong. Lu naik motor kita. Lah, Ayo. naik lo. Naik ya. Yo, Naik lo. Buset, lu buluk banget lu jadi orang. Salah bersongo. Salah lu. Sorry lu. Mana tuh? Ayo mereka, kagak apa mereka, kita lihat mereka. Gara-gara lu nih. Kalau jadi pergi ke bar, harus pergi. Ayo, ayo, ayo. Hebat lagi sepeda mana? Dari Naik, naik, naik. Seru. Udah lama abang tunggu maksud hati abang. Lah, lu pada di sini nih. Buset. Ini, Bim. Iya, buset. Kaget nih tadi bocah pada ngajakin metik mangga, Bim. Sorry nih kagak bilang-bilang sama lu. Udah dasarnya. Si Congor ngintipin gua lagi mandi. Tadi ya? Iya. Awalnya si Epen ngajakin sini-sini ada cewek lagi mandi, katanya cakep bener. Gue lihat nih ya, buset biangku Daniel lagi mandi gini-gini bay. Gua ngasih Congor akhirnya. Maaf, Bim. Dia emang suka begitu, Bim. Kemarin gua buset. Gara-gara ngidupin si Juleha, abis pala gua dikoprokin warga. Ngapa sih? Lu biang kerok. Biar sepora. Iya sih. Iya. Ini gede juga ya. Iya. Impiannya. Iya. Dia sih gede, pala gua pada benjol. Assalamualaikum pengangguran. Waalaikumsalam. Ayo masuk. Ada acara apa ini ngumpul-ngumpul pagi-pagi begini, saudara? Kok mana Bim? Kok? No, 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 ambil, ambil. Ayo bangku. Duduk ya gue ya. Iya. Lah, ayo acara kita mulai. Lah, lu ulang tahun Bim? Iya, ulang tahun. Lalu Bim, pakai dulu Bim. Bokin, bokin. Lu ada apa ini tuh, men, pagi-pagi kemari? No, kata si Evan, si Congor mau ngerujak. Ya. Kuple mana kuple? Iya. Iya. Ntar dulu dah. Kenapa? Gua mah tahu nih kuple kayak gini biasanya lagi nyengir-nyengir nih dia. Kasih dia paham, Bim. Jadi gua sama si Kondor nih lagi ngerjain si kuple. Gua pura-pura jadi Rosalinda, anaknya Bang Romli. Ah, yang bener lu, Bim. Lu ngerjain kuple, WA dia. Iya. Pantesan aja kemarin dia. Oh, jadi lu, Bim, yang jadi Rosalinda. Gua iya. Ah, serius lu? Serius. Masa? Beneran. Bohong kali. Bodoh amat dah. Bim, Bim. Parah, parah.